Faslun, bermula ini itu satu fasal. Idza ra'at daman fi sinnil haidi aqalluhu wa aktsaruhu. Aqallahu, aqallahu ju. Aqallahu. Aktsarahu. Ya. Lahu. Sabab ka geuteukeudi daman nyang pat, nyang meudeh jih aqalluhu. Apabila melihat ianya si perempuan akan darah bagi tahun haid, sekurang-kurangnya haid, wah. Akan pui kalon. Akan pui dikalon, akan sekurang-kurangnya darah. Darah. Maka akan sebanyak-banyaknya darah. Sebanyak-banyaknya darah. Nyan fa teuma na au. Walam yu'abbar. Ya'bur mantong. Walam ya'bur aktsaruhu. Ai lam yujawizhu. Fa kulluhu haidun. Aswadan kana au ahmara. Au asyqara apa tu? Au asyqara. Mubtadi'atan. Mubtada'atan. Mubtada. Mubtada'atan kanat au mu'tadatan. Taghayyarat adatuha au la. Dan tidak diibaratkan, dan tidak Aneh. Apa? Tidak melewati, Pak, la yujawiz. Dan tidak melewati akan, dan tidak melewatilah sebanyak-banyaknya darah. Artinya, tidak melampaui akan Dan tidak melewati ianya darah akan sebanyak-banyak haid. Dan tidak melewati ianya darah akan sebanyak-banyaknya haid. Artinya, tidak melampaui ianya darah akan sebanyak-banyaknya haid. Niscaya maka bermula tiap-tiapnya darah itu haid. Hitam ada ianya ataupun merah ataupun asfara. Kuning-kuning. Merah kekuning-kuningan peue takheun? Pirang yu. Beda kan asfara, asfara. Asfara kuning. Nyoe asyqara ju. Mirah kekuning-kuningan kan. Peue pirang keu peue keu. Pirang ju. Ataupun coklat ju pih jeuet. Ataupun kecoklatan. Permulaan ada ianya perempuan, perempuan atau beradat. Adat. Berubahlah adatnya ataupun tidak. Adatnya haid. Adatnya perempuan, beuna haid. Berubahlah adatnya si perempuan ataupun tidak. Hai geupeugah kanat lé. Ya. Putra tu, ya. Teukeudi ikalon lé sidroe ureueng inong akan saboh darah lam thon haid. Akan sekurang-kurangnya atau akan sebanyak-banyaknya. Pelen ulama na, surah aju. Kalau sistem surah murah. Pelen ulama na, kasih surah aju lé. Meunyoe teukeudi lé sidroe ureueng kana ikalon darah lam thon haid. Baik kureueng daripada thon haid ataupun leubeh, nyan kan bak masalah dikeue nyan kan. Kureueng dari, kureueng 15 uroe ataupun leubeh. Bèk meunan, bèk meunan cara peugah. Sidroe ureueng inong ka trok umu geu-19 thon atau kureueng bacut. Nyan, nyan. Apa ji, di sidroe ureueng inong ka trok umu batasan keu haid. Kureueng bacut ataupun leubeh bacut. Nyang leubeh hana peureulèe peugah. Nyoe wa lam ya'bur aktsaruhu. Nah. Nyoe mantong kaitan hana Aqalla gohlom, aqalla fa aktsara gohlom. Sedikitnya darah. Nyoe keu putra. Oke, berarti dikalon darah lam thon lahé. Nah, akan sekurang-kurang. Nyoe keu putra. Akan sekurang-kurang putra. Kurang-kurangnya darah. Hana le berarti. Ketimbang phom. Oh, ka beutôi. Thon nyan, thon nyang phon 15 thon kadang. Nyan, nyan. 15 thon ka jadi. Nyan leubeh lom lah. Kan ya. Sikureueng-kureueng ni kan 9 thon. Sikureueng-kureueng he bak nyan 9 thon. Ureueng inong ka trok usia 9 thon ataupun kureueng bacut. Dalam masa usia nyang lagèe nyan, ha, geukalonlah iteubiet darah kadar sikureueng-kureueng haid, siuroe simalam, ataupun geukalon iteubiet darah sibanyak-banyak haid, ka trok 15 uroe. Dan darah tersebut hana leubeh daripada kadar 15. Maka peu kheueh ateueh kadar siuroe simalam ataupun kadar 15 uroe 15 malam, nyan he geuhuköm. Pakon he? Karena ka iteubiet di dalam batasan usia. Baik iteubiet warna lagèe warna he, ataupun iteubiet kemerah-merahan, ataupun iteubiet agak coklat meunan, nyan tetap kira darah. Hana geukheun lagèe warna he, sabab mandum warna he nyoe. Pokok iteubiet warna hitam, nyang keu pokok iteubiet hitam ataupun mirah ataupun coklat. Hana geukheun pokok iteubiet warna he, karena malèe warna he nyoe. Iteubiet hitam atawa mirah atawa coklat. Nyan geuhuköm tetap darah he. Ha, nyang peureulèe keuneuk peugah putra. Meunyoe iteubiet darah di bawah daripada kadar usia haid, nyan berarti kon, walaupun iteubiet siuroe ataupun iteubiet 5 uroe, 15 uroe. Karena kon dalam batasan usia haid, nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Meunyoe iteubiet dalam batasan usia haid, walaupun kon warna pekat, warna kecoklatan, tapi nyan haid. Nah, tapi dengan syarat, sikureueng-kureueng, beuna kadar darah iteubiet nyan sikureueng-kureueng haid. Nah, sikureueng-kureueng haid siuroe 24 jeuem. Meunyoe hana trok 24 jeuem kon haid. Ataupun leubeh jeuet 15 uroe 15 malam. Meunyoe meuleubeh dari nyan kon haid cit. Gohlom trok usia haid iteubiet. Gohlom trok 9 thon, baru 8 thon. Iteubiet warna darah hitam, kon haid cit, walaupun darah nyan hi darah haid, tetap kon haid. Karena gohlom trok usia. Ya. Ka. Artinya, peue lôn peugah? Mubtadaan. Mubtadaan kanat atau mu'tadatan. Pakiban surah? Peu kheueh nyang iteubiet darah nyan keu inong barô peurmulaan haid ataupun keu inong nyang ka meuadat, oh. Asai iteubiet lam thon haid, ha, teutap nyan haid. Maka dua muphom thon haid inan. Peu kheueh thon peurmulaan ataupun makna jih buleuen-buleuen setiap meuadat. Nyang makna thon. Nah, maka asai iteubiet lam watèe droe ureueng inong meuadat, kadar siuroe simalam, atau kadar 15 uroe, peu kheueh warna hitam, warna mirah, warna keucoklatan, nyan haid geuhuköm. Atau keu inong nyang barô phon mubtadaah. Mubtadaah barô phon meuhaid kheun. Bak usia 12 hari baru nyan. Nyo, sabab 9 thon ka imeuhaid. Usia 9 thon ka, asai usia 9 thon ka ikalon darah siuroe simalam, ataupun 15 uroe hana leubeh dari 15 uroe nyan haid. Walaupun kon ateueh warna nyang keubiasaan, kon itam, kon mirah, agak coklat. Haid nyan. Meunyoe bak surah inong meuadat, geutapeuriak lom. Peu kheueh iteubiet nyan bak adat jih nyang meuubah-ubah ataupun bak adat nyang hana meuubah-ubah, geutapeuriak lom. Karena meunoe ka meuadat, jadi meuadat meuseu hana meuubah-ubah. Tiep tanggai 1 sabe ataupun bak adat nyang meuubah-ubah. Iplueng lé bak tanggai 6 tu. Ha, tetap nyan haid walaupun ka iteubiet daripada adat karena siuroe simalam paling kureueng. Ataupun karena ka 15 uroe. Kecuali baru hana geuhitong haid, yo, illa. Illa ayyakuna alaiha baqiyatu tuhrin. Ka'an ra'at salasata ayyamin daman. Tsumma isna asyara nuqaan. Tsumma salasata ayyamin daman. Tsumma inqata'a. Fatsalasatul akhiratu damun fasadun la haidun. Zakara, kecuali zakara biud. Zakara zalika fi syarhil Muhadzabi mufarriqan. Kecuali baru hana geukira haid. Bahwa ada di ateuehnya sidroe-droe ureueng inong, itu keukai suci. Nyan inong mu'tadah nyan. Ya. Kecuali bahwa ada di ateuehnya si mu'tadah, itu keukai suci. Itu keukai suci. Kiban surah. Seperti bahwa melihat ianya si mu'tadah akan 3 hari akan darah. Pada 3 hari akan darah. Kemudian pada 12 hari akan bersih. Bersih. Kemudian 3 hari akan darah. Akan darah. Kemudian terputus ia. Nah. Nah, jawab dulu. Ya. Niscaya maka bermula tiga yang terakhir itu darah yang fasid, bukan haid. Menyebut akan demikian masalah di dalam Syarah Muhadzab hal keadaan terpisah-pisah. Ya, benar. Nyoe surah keukai haid. Mana keukai haid? Keukai suci. Meunyoe bunoe geupeugah, berarti meunyoe ikalon lam thon haid, boh sikureueng-kureueng daripada watèe suci ataupun sileue-leue masa haid, nyan keu haid. Kecuali baru hana geukira haid, meunyoe di ateueh si droe mu'tadah, ya. Nyang keumén si surah baqiyatu tuhrin, ya, faham? Ya, na, ya, jadi ukeue ka beres. Kecuali bahwa adalah di ateuehnya si mu'tadah itu kekal suci. Pakriban surah nyoe ukeue. Kiban surah kekal suci ateueh mu'tadah. Hai phon 3 uroe. Kadang darah. Ka, kemudian 12 uroe teuk. Ka gleh kalon. Kemudian 3 uroe lheueh 12 uroe. Kan? Teubiet lom darah. Lom darah. Lheueh nyan putôh. Nah. Meunyoe lagèe nyan kondisi teungku, lhèe nyang akhé nyang arti jih lheueh 12 uroe nyan, nyan geukira darah fasid. Nah, kon haid. Kon haid. Nah. Pakon? Karena ipat 15 uroe masa suci. Oh, pane 15 uroe? 15 uroe masa haid. Oh. Nah, tu 3 uroe nyang iteubiet darah. 12 uroe ka hana lé teubiet darah, nyan 12 nyan geuhitong masa haid keuseunambong lhèe nyang ka likot. Sedangkan lhèe ukeue nyang teubiet darah, yaitu uroe ke-16, 17, 18, nyan geukira uroe, nyan keuh nyan makna keukai suci. Maka 3 uroe nyang teubiet darah lheueh 15, nyan geukira darah istihadah, darah peunyakét nyan, darah fasid kon haid. Sebagaimana nyang geuseubut lé Nawawi lam Syarah Muhadzab, tapi hideh secara terpisah-pisah, hana geupeusapat lagèe nyoe. Phon geubahas ilèe keupada mubtadaah, nyan barô geubahas teuntang mu'tadah, nyan barô geuuraikan teuntang si mu'tadah nyang keukai, hideh terpisah-pisah. Nah. Ka. Nyan kamoe, ka ukeue lom ju. والصفرة والكدرة أي كل منهما حيض في الأصح مطلقا، لأنه الأصل فيما تراه المرأة في زمان الإمكان. Nyoe kamoe phom cara peugah bak ureueng inong juga. Kamoe cara peugah peurumoh kah? Ha, kabi. Oh. Kabi kejadian. Nyoe pih apa? Nyoe beujeuet nyoe. Nanti paling ni. Oh, phon na darah 3 uroe. 12 uroe kah hana darah. Nyan peue masa suci? Kon. Bèk ilacok keu masa suci nyan. Karena mantong meusambông keu lhèe likot, karena seuleuh-leuh 15 uroe. 3 uroe walaupun ka putôh, nyan kon masa suci nyan. Karena mantong dalam hitungan masa haid, karena seuleuh-leuh 15 uroe. Berarti ét na batah. Geuyue kalon ét 12 uroe teuk, nyan tiban keujadian ukeue. 3 uroe, ya. 3 uroe nyan 12 uroe ukeue geuyue kalon. Pakriban? Meunyoe putôh seusabé, nyan keuh ét, berarti uroe ke-12 ukeue, uroe ke-13 ukeue nyan ka masa suci. Ya. Apalagi meunyoe uroe ke-12 ukeue, uroe ke-13, 14, 15, ka teubiet lom darah, nyan darah peusit. Dan teubiet darah kon haid, ya. Kadang ka abéh masa haid 15 uroe, pat sambông ngon lhèe likot. Berarti gimana? Iya, Pak. Phon tanggai 1 nyoe tanggai. Tanggai 1, tanggai 2, tanggai 3 iteubiet darah. Iya. Dari 4 sampai 15 hana lé teubiet darah. 16 ke 17, 18 ka teubiet lom. Nyan 16, 17, 18 nyan istihadah. Bila mana Ijok nyan memang ka lazim lagèe nyan. Lazim di mana? Lhèe uroe sabe. Nyan hana kira meunan kah? Hana. Nyoe nyang kira meunan kiban cit? Nyoe nyang kira meunan nyang berubah-ubah adat. Kan jih, ya, nyan keu kembali. Si mu'tadah nyang berubah-ubah. Sabab geupeugah ilikot idéh, walau si mu'tadah nyang berubah-ubah adat, teutap darah nyang teubiet lam masa haid nyan walau kon ateueh warna lagèe biasa, tapi haid. Keucuali barô hana geuhitong haid, pakriban nyan keu nyoe surah. Si mu'tadah artinya ureueng nyang ka sabe meuhaid tapi ka berubah-ubah. Meunyoe lagèe biasa ka meuadat, nyan haid geuhitong. Karena sikureueng-kureueng haid siuroe simalam. Iya 3 uroe 3 malam teuka, nyang keu nyan haid. Berarti peuet keu limong suci. Berarti lagèe nyan masa suci 27 uroe, haid 3 uroe teuka. Karena sikureueng-kureueng suci 15. Seuleuh-leuh suci, hana batas. Contoh di gobnyan lazim gobnyan berarti 3 minggu. Ka 3 minggu. Bak buleuen tersebut, 3 uroe sagai. Ka habéh. Nyan dah cok laju, roti juga. Jadi teucok peuet uroe teuk. Ka, lazim nyan 3 minggu. Hana surah peuet uroe teuk jih. 15 deh peutrön. Kon 4 uroe. Man ureueng nyang 3 minggu nyan? Karena 3 minggu ilikot, nyoe ka hana lé 3 minggu sabab. Jadi asai ka meuubah daripada kebiasaan, tetap payah dang bak limong. Meunan jih. Hanya kalon ukeue, ukeue pakriban. Ukeue ka idong lom bak soe, bak lhèe, ukeue bak lhèe, berarti lhèe sagai. Ukeue ka lhèe lom bak 15 idong. Ha, ka berarti bak 15. Ukeue ka lhèe lom bak tujoh idong. Ka keu tujoh. Nyang idong nyang muphom tu. Ha, tanyoe muphom sabab. Maksud jih, keudroe, mana? Ha, tanyoe wajéb muphom, plôk pakèk tanyoe. Bèk hana muphom tu, bèk pura-pura ya lah. Ka. والصفرة والكدرة. والصفرة والكدرة أي كل منهما حيض في الأصح. Safrah. Safrah, sufrah jeuet. Kadrah, kudrah jeuet. Kadrah. Kudrah. Jeung qaf. Nyang كل منهما. Berarti dan bermula sufrah dan kudrah, artinya tiep-tiep daripada keduanya itu haid pada pendapat asah. Mutlakan, hal keadaan mutlak. Bahkan karena bahwa sungguhnya tiap-tiap itu asal pada ma yang melihat akannya ma oleh si perempuan di dalam zaman yang ipeumungkin keu haid. Dan bermula tsani, wa tsani la, li annahu laisa ala launid damil mu'tadi illa fi ayyamil adati, fa huwa fiha haidun ittifaqan. Ya. Dan bermula tsani tidak. Pakon hana geukira keu haid, karena bahwa sungguhnya sufrah dan kudrah itu tiada di ateueh warna darah yang beradat. Kecuali barô kudrah dan sufrah nyan geukira keuhé, fi ayyamil adati, ada ianya kudrah dan sufrah pada masa, pada hari yang diadatkan, pada hari yang beradat. Toh teuma hari yang beradat anu? Teuma. Maka bermula dianya darah padanya hari yang beradat. Maka bermula dianya darah padanya hari yang beradat, haidun, itu haid, ittifaqan, hal keadaan sepakat. Ittifaq. Ya, benar. Berarti kiban contoh sufrah kudrah? Warna ka warna kuneng, warna keuruh. Kon itam, kon mirah, kon coklat. Iteubiet darah, kuneng iteubiet. Iteubiet darah, keuruh iteubiet. Keuijo kon, jadi ka kon lé warna biasa. Nan daripada nyang teubiet nyan. Darah. Nyan sufrah nyan, darah nyan warna kuneng. Kudrah, darah nyan warna keuruh cikau. Oh ya. Asfari. Oke, ya, nampak. Darah nyang iteubiet warna kuneng atau iteubiet warna keuruh. Hé nyan pukon, ateueh peundapat asah nyan hé mutlak. Makna mutlak peue teuma? Baik meukait ngon masa. Baik si mubtadaah ataupun si mu'tad. Mubtada. Ijih meunyan barô hé phon nyan. Ka trok masa usia iteubiet hé ka, hé nyan. Nyoe keu si mu'tadah hana peureulée peugah lé, sika biasa jih lagée nyan. Nyan mutlak kheun. Keu ilat pakon? Karena asal-asal nyang ikalon lé inong bak zameun nyang ka ipeumungken keu teubiet hé, nyan adalah geuhitong hé. Karena usia jih ka meumungken, nyan ilat. Beda ngon sani. Meunyoe sani nyan kon hé, pakon? Karena darah nyang iteubiet kon darah nyang meuadat ateueh warna, nyang darah meuadat warna hé lhée boh ipai, mirah, itam, pirang ipai agak coklat. Nah, nyoe kon darah meuadat warna hé. Keucuali barô jeuet takheun nyan hé, meunyoe iteubiet bak uroe-uroe nyang, berarti keu inong nyang ka, keu inong nyang ka meuadat meuhé. Nyan tiep buleuen bak tanggai 1, tapi bak tanggai 1 buleuen nyang keudua nyan ka laén darah. Ka kuneng ataupun ka keuruh, ka cikau. Nyan keu inong nyang meuadat, nyan hé, meunyoe meunurot sani. Maka ateueh dasar meunyoe keu inong nyang meuadat, walaupun kuneng ataupun walaupun keuruh, nyan geuhitong keu hé, ittifaq hana khilaf. Maka ateueh peundapat sani nyang khilaf deungon asah pat bak surah iteubiet kon bak uroe-uroe nyang, artinya kon keu inong nyang ka meuadat meuhé. Ya, sabab ipat bak asah geupeuluwah surah. Geupeuluwah surah, baik keu inong nyang ka meuadat ataupun keu inong nyang barô mula. Ha, sabab geukheun deungon minal imkan. Ha, keu masa-masa nyang ipeumungken iteubiet darah hé, baik inong nyang ka meuadat meuhé ataupun barô mulai. Nya, bak inong nyang ka meuadat, nyan lé sani hana khilaf inan. Ya, nyang na khilaf sani berarti bak si mubtadaah, nyan hanjeuet takheun keu si mubtadaah nyan hé. Karena jih barô imulai. Pakon? Karena nyang iteubiet nyan kon ateueh warna darah haid, bisa saja peunyakét. Ha, meunyoe bak surah keu inong nyang si mu'tadah, bak uroe-uroe nyang ka imeuadat meuhé, nyan ittifaq. Nyan hana khilaf. Dak i sani pih hana khilaf inan. Nah. Ka ukeue lom, wa qila. Rupanya na khilaf laén lom. Syaratu fi kaunihi haidan fi ghairiha taqaddama damun qawiyun min suwadin au hamratin alaihi. Wa qila wa ta'khiruhu anhu. Wa ta'akhuruhu. Wa ta'akhuruhu anhu. Wa ala hadaini yakfi ay ayyu qadrin. Ayyu qadrin minal qawi. Wa qila la budda min yaumin wa lailatin hadza. Nyoe ka beutôi. Hadza ma fi raudati wa asliha. Raudati wa asliha. Wa fi syarhil Muhadzabi. La farqa. La farqa fi jiryanil khilafi. Bèk jeurnang. Fi jiryanil khilafi bainal mubtada'ati wal mu'tadati. Kaji na lah, kaji na lah. Dan kheun ki disyaratkan pada keadaannya darah itu haid. Pada selainnya si perempuan, kan? Uroe-uroe meuadat. Pada selainnya hari-hari yang beradat. Itu terdahululah darah yang lebih kuat. Pane darah yang lebih kuat daripada hitam ataupun merah di ateuehnya darah. Di ateuehnya kuneng ataupun keruh. Di ateuehnya kuneng ataupun keruh. Nah. Dan kheun ki laén, dan nyan wa ma'a nyan. Lheueh terdahulu beuna beserta tertakhirnya. Nyan dasar droe wa taqaddama damu qawiyyin wa ta'akhuruhu anhu. Nyan meunyoe ki keudua. Keu tateupeue wa keu kheun nyan. Dua nyan ka gatah u likot. Berarti kheun ki nyang keudua, terdahululah darah yang kuat dan tertakhirnya darah yang kuat daripadanya warna kuning dan keruh. Maksud jih berarti meunyoe meunurot ki, baru geukira safrah dan kudrah nyan sebagai darah haid. Nah. Baik, keu inong nyang si mu'tadah nyoe. Jadi, lé ki nyoe, nyoe khilaf laén. Ha, geukhilaf di ateueh sani nyan lom. Lé sani, meunyoe keu inong nyang ka meuadat meuhé, nyan dak warna kuneng dan warna keruh, nyan hé seucara itifak, bahkan sepakat seluruh ulama. Ha, rupanya na khilaf laén nyoe. Na khilaf laén. Khilaf wajah laén. Teuh khilaf wajah laén, barô geuhitong keu si inong mu'tadah nyang ka meuadat meuhé nyan hé, na syarat. Beuna terdahulu ilée ateueh darah kuneng ataupun ateueh darah keruh tersebut warna darah nyang leubeh kuat. Mirah, ataupun itam, nyan barô geuhitong jih hé. Artinya, sigohlom iteubiet warna kuneng ataupun warna keruh meulhèe uroe, beuna iteubiet lé warna itam ilikot meupeuet uroe. Paham? Wah. Jadi beuna darah nyang leubeh memastikan warna jih keu hé. Nyang selanjutnya berarti flek ujong. Nah, nyan meunyoe kheun ki. Dak keu si inong mu'tadah lagèe nyan, meunyoe kheun ki. Kheun ki nyang keudua, oh, kon cuma terdahulu, harus menyertai ngon tertakhir lom. Berarti dua uroe na warna mirah ataupun itam, berarti dua uroe teuk warna kuneng dan coklat, beuna dua uroe teuk mirah ataupun itam. Bak phon beuna itam, bak teungoh-teungoh jeuet kuneng ngon ijo. Tapi bak ujong jih enteuk beuna lom itam. Ya, ban. Tamho? Ka ukeue lom. Dan sabit di ateueh dua nyang ini. Niscaya meumadalah seurimana kadar daripada nyang kuat. Berarti meunyoe ateueh pendapat ki nyoe kan? Ateueh dua boh pendapat ki. Ateueh dua boh pendapat ki tersebut. Ki pertama, beuterdahulu warna darah nyang leubeh kuat ilée. Baru nyang warna kuneng dan keruh nyang leumoh nyan geuhitong keu hé. Meunyoe ki nyang keudua, beuterdahulu dan tertakhir warna darah nyang leubeh kuat, nyang bak teungoh-teungoh nyan baru geuhitong keu hé. Teuma dumna kadar kuat. Maka berdasarkan ateueh dua ki nyoe, asai ka meuri leubeh kuat daripada kuneng dan keuruh, hana meucéh beuitam that-that. Hana meucéh beumirah that-that, nyan makna ayyu qadrin. Asai ka leubeh keukuatan jih daripada kuneng keuruh. Hana tuah beuitam klot that-that. Kamoe? Nyan makna ayyu qadrin minal qawi. Serimana kadar daripada kekuatan jih. Hana meucéh beumirah meupéh-péh. Beuitam klot hana. Pokok jih na leubeh mirah jih daripada darah nyang greungeue nyan, oh leubeh, berarti nyan hé. Jadi hana geutong beumirah that-that, beuitam that-that na tuah. Kheun ki laén. Wa qila la budda min yaumin wa lailatin. Hadza ma fi raudati wa asliha. Kheun ki nyang laén, tidak boleh tidak daripada satu hari beserta satu malam. Nah, meunyoe bunoe beuna diiring darah nyang leubeh kuat. Sedangkan ki nyoe geutinjau di gobnyan beu Nyang iteubiet leubeh kuat nyan beuna kadar siuroe siuroe simalam. Ha, bèk enteuk. Iteubiet 2 jeuem sagai leubeh kuat. Hanya laén mandum kuneng ataupun coklat nasi. Berarti nyang warna leubeh kuat nyan meunyoe bak ki nyang keulhèe nyoe beutrok siuroe, beutrok kadar sikureueng-kureueng, sikureueng-kureueng. Nyoe kheueh nyang geutudéh lé Imam Nawawi di dalam kitab Raudhah dan asalnya. Berarti dalam Raudhah dan asal Raudhah makna mafhum sama. Berarti mesti beuna siuroe simalam nyang warna darah leubeh kuat. Wa fi Syarhil Muhadzabi, dan sabit di dalam Syarah Muhadzab, la farqa fi jiryanil khilafi bainal mubtada'ati wal mu'tadati. Tidak, hana jeuneh perbedaan pada memberlakukan dua khilaf. Di antara mubtada'ah dan mu'tadah. Meunyoe lam Syarah Muhadzab hana geupeubeda boh si mubtada'ah ataupun mu'tadah, meunyoe na iteubiet darah nyang kuneng ataupun keuruh deungon keujadian ikot, nyan teutap geukira keu darah haid. Nyan meunyoe lam Syarah Muhadzab. Hana parak artinya tetap berlaku khilaf. Kon hana khilaf. Meunyoe lam Syarah Muhadzab hideh, tetap geuberlakukan khilaf. Al-khilafu, bah tapeugah itu khilaf, kan? La farqa fi jaryanil khilaf. Hana parak pada berlaku khilaf. Jiryani nyan berlaku kon dua berlaku. Hana parak pada memberlakukan khilaf, pat hana parak di antara inong barô meuhé dan inong ka meuadat meuhé. Berlaku khilaf inan. Hana parak, hana beda. Keu inong nyang barô Makna beutôi. Wa fi Syarhil Muhadzabi la farqa fi jiryani. Al-khilafu bainal mubtada'ati. Soe po khabar? Jadi lanjut. Pada berlaku itu khilaf putra ya. Pada berlaku khilaf. Kejadian dua jirian nyoe pemberlakuan bunoe. Berarti meunyoe ada Jiryani pada tasniah ya. Jiryani kalimat jiryani ju. Jiryanon, jara. Jiryanon. Masdar. Jara juru jiryanen. Jiryana ini. Jiryanun. Jiryanon. Jiryanon berlaku ju, memberlakukan khilaf. Keu inong nyang barô meuhé dan keu inong nyang ka meuadat meuhé, nyan tersebut lam Syarah Muhadzab tetap berlaku, hana beda hinan. Meunyoe hinoe takalon kheun ki-ki nyan sang-sang bak inong mu'tadah sagai. Padahai keu si mubtada'ah lagèe nyan huköm. Jadi beuna idahulu, na nyang pendapat beuna idahului ilèe darah nyang kuat. Barô geuhitong keu si mubtada'ah nyan ka imeuhé. Meunyoe pendapat ki nyang keudua kon cuma idahulu, jih beuidong beuteungoh-teungoh. Dan bak terakhir pih beuna kheun ki nyang keulhèe, beutrok siuroe simalam nyang leubeh kuat warna. Nyan berlaku keu si mubtada'ah. Ka. Wa hikayatun nyoe. Wa hikayatun wajhin. Wa hikayatu wajhin fil waqi'i fi ayyamil adati bi isyrati. Taqaddama damon. Taqaddumi damin. Taqaddumi damin aswadin au ahmarin alaihi mu'taridan bidzalika 'ala Rafi'i wa ghairihi fi nafyihim khilafu fihi. Fi nafihim. Fi nafihim khilafu fihi. Bèk, khilafa, teuma peue nafi? Fi nafihim khilafa fihi. Masdar, ya. Dan menghikayah, ya? Dan bermula. Dan bermula hikayah wajah pada yang waqi' yang terjadi di dalam hari yang meuadat dengan mensyaratkan terdahulu darah yang lebih hitam ataupun yang lebih itu. Itu dengan mensyaratkan. Mensyaratkan terdahulu darah yang lebih hitam ataupun yang lebih merah di atasnya. Warna kuning atau keruh. Di atasnya warna kuning ataupun keruh. Itu. Kan itu, itu bak bi isytiratin, hal keadaan. Hal keadaan. Menentang. Mu'tarizan, hal keadaan menentang. Hal keadaan peusyarat terdahulu darah yang warna hitam atau merah di ateuhnya tiep-tiep, itu menentang demikian peusyarat di ateueh pendapat Imam Rafi'i dan lainnya Imam Rafi'i, pat geuberpendapat pada menafikan mereka akan khilaf padanya. Padanya apa? Padanya darah. Padanya, apa ni padanya darah? Padanya pendapat. Nyan bak nanya lam. Padanya waqi', padanya darah yang terjadi. Hadis. Fihi, fihi fil waqi'. Nyang keunan. Na saboh pendapat dari ashab. Na geuhikayah saboh pendapat dari ashab. Oh, na saboh wajah. Ya. Hikayah wajah, kan beutôi? Hikayah wajah. Na ashab geuhikayah wajah. Wajah. Pat masalah? Pat masalah kejadian. Kan yang kejadiannya. Yang ya, darah. Darah yang yang terjadi. Yang waqi' nyan. Watèe, watèe meuadat. Oh, yang meuadat keu haid. Bangon geuhikayah ngon geupeusyarat beuna terdahulu di darah yang leubeh hitam bunoe. Leubeh mirah. Di ateueh darah yang kuneng ataupun keruh. Nah, nyan pendapat wajah nyoe geuteuntang. Artinya bertentangan ngon pendapat Imam Rafi'i dan selain Imam Rafi'i. Ya. Pat geuteuntang pada kejadian ipeunafi lé Imam Rafi'i dan lain ulama. Jadi, hikayah wajah nyoe geupeunafi lé Imam Rafi'i lé, karena bertentangan. Yo. Kan meunyo ateueh saboh wajah nyan, meunyo nyang darah nyang tadi bak uroe nyang meuadat keu haid. Nah, nyan beukeusyarat beuna terdahulu di darah hitam, kan? Ya, sedangkan pendapat Imam Rafi'i hana mesti kiranya, hana peureulèe peusyarat. Ilikot nyang na surah khilaf, beuna terdahulu atau hana terdahulu darah kuneng dan darah keuruh geuhitong keuhé ateueh asah, hana suwah terdahulu keudeh nyang melebihi warna. Meunyoe ateueh mukabil, mesti mendahului nyang leubeh Nyang leubeh warna. Meunyoe bak surah, iteubiet kon bak uroe-uroe meuadat. Teuma na hikayah ashab. Peue geuhikayah lé ashab, keu darah nyang iteubiet bak uroe-uroe meuadat pun nyan disyaratkan barô geuhitong keuhé warna kuneng dan keuruh beuna terdahulu oleh mirah atawa itam. Nyan khilaf nyang geuhue hikayah lé ashab nyan meupok ngon pendapat Imam Rafi'i dan selain Imam Rafi'i. Karena menurut Imam Rafi'i dan selain Imam Rafi'i, nyan hikayah nyan hana khilaf nyan hana, menafikan akan khilaf tersebut. Hana khilaf nyan laju. Nyang na putra cit, ipak deh, ittifaq mutlakan laju nyang na ipak eh. Sama lagée geuberpendapat lé Imam Nawawi, nyan keu nyan. Khilaf ya peusyarat nyan hana nyan. Nyang na ipak deh. Jadi menurut Imam Rafi'i, nyan khilaf nyan geupeunafi nyang hana nyan. Nah, hana khilaf nyan. Bèk jak peukhilaf-khilaf. Ipak ka kheun mutlak hari. Peue makna mutlak? Peue keuh bak uroe hé ataupun kon uroe hé. Berarti meudum kon bak uroe hé nyan hé, apalagi meunyoe bak uroe hé. Makanya bèk hue lé khilaf, bèk hé kaya kon-kon tan khilaf nyan. Apa ho? Bèk menafikan akan sebalik demikian. Kan meunan. Ya, na pendapat, ke pendapat wajah nyang hikayah nyan, Bu. Nyang bak geupeusarat dengan sedangkan idéh meunyoe kejadian lam uroe hé tetap huköm hé. Mali wajah nyoe ka geupeugah bahwa beuna terdahulu di darah nyan. Nyan ka geujak hue khilaf. Nyan ka meupok ngon pendapat Imam Rafi'i. Imam Rafi'i nyan geupeunafi, artinya putra khilaf nyan hana berlaku. Panyang mantong. Ko, pada kota panyang ko. Cina khiron kuarjo BO mantong. Keu beureukat. Ci. Bak gurèe tuha nyang beureukat. Ci ju. Oh iya, saya ka di bari hanya bantah. Kok abah? Ci, ci ju. Bak nyoe beureukat. Wa in abara. Ka beutôi lagèe tuléh inan ju. Ci kheun ju ilèe, entah hanjeuet peurunoe ci. Ka ci ju kheun. Wa in abara. Bèk abara, mi abara ente mengibaratkan mana. Nyoe abara ya'buru, melewati, melampaui. Wa in abarahu. Na abarahu na? Abarahu. Oh, na, bak kolom, ai. Wa in abarahu ai abarid dami. Abara. Abarat dami. Tiban dami keu pai, keu pi. Abarat damu aksaral haidu. Nyoe ka keunong poh nyan. Na deh lam. Aksaral haidi ai jawazahu. Itu kolaborasi, ya. Fa in kanat ai min ghairi. Pane min? Ipa kanot dari geupeugah keu beuna soe lam kanot. Man berarti. Kana, fa in kanat ai man. Abara damuha aksaral haidi wa hiyal mustahabatu mubtada'atan ai awwala ma ibtida'uha. Ibtada'a. Ibtada'ahad damu. Mumayyizatan di antara. Nah, ini di antara. Di antara. Qawiyan wa dha'ifan. Bi syurutihima al-atiyati kal aswadi wal ahmari. Wa dha'ifun binisbati ila aswadi qawiyyin. Qawiyun. Qawiyun binisbati ilal asfari. Wal asyqaru aqwiyun. Wal asyqaru aqwiyun minal asfari. Wa minal akdari idza ja'alan haidan. Iza, iza yan. Ja'ala, iza ja'ala haidan. Ja'ala, Hanjeuet, ju'ila. Tasniyah. Idza ju'ila haidan. Han mungken nyang isim idza ikeue. Wa ma lihi. Wa ma lahu. Wa ma lahu raihatun. Ya, wa ma lahu raihatun. Langsung tunjuknya. Karihatun. Dari 87 juz. Aja. Gelam, gelam bian. Aqwa. Aqwa. Mimma. La raihata. Lahu. Lahu. Wasakhinu aqwa minar raqiqi. Mana? Han. Fal mun. Fal mun. Tinu. Fal muntanu. Fal muntinu. Fal muntinu awis sakhinu minal aswadaini. Masalan, aqwahuma. Wal muntinu. Wal muntinu sakhinu minhuma aqwa minal muntini. Muntini awis sakhini. Ini baris agak susah. Surah aku mudah. Kalau habis nyan baru jawab. Fadha'ifu. Fadha'ifu istihadati. Kagok tu nyan. Fadha'ifu istihadatu. Wal qawiyyu haidun. Wal qawiyyu haidun illam yanqisil. Yang kisil nan. Illam yanqis. Ha. An aqallihi. Kan na yanqis. Naqasa yanqusu illam yanqus an aqallihi wala abara aktsarahu wala naqasat dha'ifu an aqalli tuhri. Kajian nyan kok habis-habis dia. Boh kaji boh mana? Fa in abarahu. Hana suwali. Maka jika Ente tayu keumbari, boh makna tu, keu makna, boh bari. Maka jika kaji ju. Melewati. Makna, ya Allah. Maka jika melewati. Kejap meunan. Maka jika melewati. Kejap, maka jika melewati, pan nyan. Kaji ju. Sabar, kada ada gagal boleh. Boleh, boleh. Maka jika, jika mana ju? Maka jika melewati ianya darah akannya, artinya melewatilah darah akan sebanyak-banyak haid. Kaji ju. An boh makna ju leh. Beulagèe tanoh mirah awai dan beulagèe meulaboh jih ju. Kan lôn bawa nyang. Maka jika melewati ia akannya, artinya putra, melewatilah darah akan sebanyak-banyak haid, artinya melampaui ianya darah akannya sebanyak-banyak haid. Ya, kaji ju. Tu ka habéh teuburo tu. Membuka. Fa in kanat, maka jika ada ianya perempuan, artinya siman, yang melewatilah darahnya siman akan sebanyak-banyak haid, dan bermula dia nyaman itu mustahazah, ka saboh. Nyang ka saboh surah lé, nai lé. Sabab untuk jawaban ataupun fadha'ifu untuk nyan jawaban abara. Meunyoe teukeudi darah nyang iteubiet melampaui jumlah banyaknya haid, ka leubeh daripada 15 uroe. Ka. Maka inong nyang iteubiet darah melampaui masa 15 uroe, nyan geukheun si mustahazah, karena darah nyan ka darah istihadah. Nyang istihadah nyang teuh, nyang leubeh, bèk 15 uroe, nyang leubeh. Ka. Mubtada'atan, meunyoe teukeudi ada ianya perempuan itu si mubtada'ah, nyan ho khabar kanat. Barô imeuhé. Peue makna mubtada'ah? Artinya, awwala ma ibtada'ahad damu. Awal-awal ma yang memulai akannya si inong oleh darah. Artinya, inong yang baru iteubiet darah. Nyan mubtada'ah. Inong yang baru mulai iteubiet darah. Nyan makna mubtada'ah. Lagi, ya, setelah mubtada'ah lagi mumayyizatan, inong nyan mumayyiz, mampu ipeubeda antara warna darah keuruh dengan warna darah yang kuat. Pakiban surah mumayyizatan, dengan bahwa ikalon ianya inong akan darah kuat dan akan darah dhaif. Ya. Bangon ipeubeda bisyurutihimal atiyah, dengan segala syarat-syarat keduanya yang selagi akan datang. Contoh seperti warna hitam dan warna merah. Fahuwa, maka bermula dianya hitam, dianya merah, itu dhaif, rendah dengan geunisbah kepada hitam. Qawiyun, lagi mirah nyan kuat jih. Jadi warna jih geukira kuat mirah nyan dengan geunisbah kepada pirang, dengan asyqar. Dan bermula asyqar itu lebih kuat warnanya daripada kuning dan daripada keruh. Apabila dijadikan akan keduanya kuning dan keruh akan keuhé. Meunyoe teukeudi tahitong jih keuhé. Dan bermula ma yang sabit baginya ma itu bau yang keji. Itu bau yang keji yang lebih kuat. Itu bau pukul. Dan bermula ma yang sabit baginya ma itu bau yang keji, itu lebih kuat daripada ma yang hana jeuneh bau baginya ma. Warna darah yang leubeh cong, leubeh khép, nyan geutinjau nyan leubeh kuat daripada yang hana meubèe, ya. Ka, dan bermula sakhin. Peue keu sakhin, kental lah. Dan bermula darah yang kental itu lebih kuat daripada darah yang reukih, hana kental. Raqiq, reukih aju. Tipis, raqiq kan ke tipis. Nyang keu nyan hana kental. Encer hai. Encer, biar reukih ya. Encer. Nyan maka bermula al-muntinu yang berbau busuk. Awis sakhinu, atau meunoe nyang kental. Minal aswadaini. Dibanding daripada aswadaini, dua yang hitam. Ulôn buet contoh akan sebagai contoh, itu lebih kuat keduanya. Ya. Lheueh bèe brok, itam lom. Lheueh kental, itam lom. Nyang berarti geupeunan darah yang lebih kuat. Alèh nyan lom, dan bermula yang berbau busuk, lagi yang kental daripada keduanya itu lebih kuat daripada cuma berbau busuk. Ya. Atau daripada yang kental saja-saja. Ha, nyang keuneuk pleuh bak geutanyoe, teuh hitongan darah yang lebih kekuatan jih kuat. Meunyoe rot warna itam ngon mirah. Ha, meunyoe rot rasa, ha, berarti bèe dan kental. Ha, meunyoe rot rasa bèe dan kental. Meusapat dua, meusapat lheueh khép itam, nyan cukup mantap. Meusapat lhèe leubeh lom, khép itam kental, nyan leubeh mantap lom. Ka, niscaya maka bermula yang dhaif itu istihadah. Dan bermula yang kuat itu haid. Syarat tapi, jika tidak kurang ianya yang kuat daripada sekurang-kurangnya haid, dan tidak melewati ia akan sebanyak-banyaknya haid, dan hana berkuranglah yang dhaif daripada sekurang-kurang suci. Ya, ni kala. Nyang peureulèe geuneuk peugah, meunyoe teukeudi meusapat na darah nyang kuat deungon darah nyang hana kuat, baik tinjauan bau ataupun tinjauan warna. Nyang leubeh kuat nyan he. Ha, geuhitong hai. Nyang leubeh ringan nyan geuhitong istihadah. Ha, nyan bak surah teuh. Bak surah, meunyoe nyang leubeh kuat ka meulebihi masa ka trok 15. Maka nyang ringan ukeue nyan, nyan geuhuköm istihadah. Nah, meunan jih surah. Bék kureueng daripada sekurang-kurang. Dan bék leubeh. Ka. Pakiban surah bék nyang pokok hana kureueng lah nyang dhaif daripada sikureueng-kureueng suci, deungon bahwa ada ia itu 15 uroe hal keadaan meusambong-sambong. Nah, maka bermula yang lebih banyak itu terdahulu kuat di ateuehnya atau tertakhir atau tawasut. Nah, ni kadang, ha, peue keuh na idahului lé kuat ataupun terjadi bak akhé ataupun bak teungoh-teungoh. Ha, maka nyang bak teungoh-teungoh nyan geuanggap nyan istihadah, ataupun bak terakhir nyan geuanggap istihadah, ataupun bak teuleuet nyan geuanggap istihadah. Karena ka trok watée meunoe. Sabab 15 uroe suci, sikureueng-kureueng. Nyoe ka 16 uroe. Ah, meunyoe ka 16 uroe ka kon berarti. Nah, wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji' wal ma'ab.